Абаза бызшва атшауацӏыхра Тобыль-Тольыстан йыхьыз аламкӏва уыла йгьузгӏацӏыжьуашым. Уахьчӏвала йхӏрысабапу абазагьи черкес алфавитква ужвы квпшырата йрыму йтагылата йгӏанзыршаз, агӏвыра щаквгылра зкъару алу, йапхъахауа абаза бызшвала рыпхьагаква гӏанзыршаз Тобыль-Тольыстан йуыс дахӏврала йналырдзахтӏ ауи йпхӏа Нурия. Арыпхьагӏв, апхьахьа, афилология наукаква ркандидат, Къарча-Черкесла гӏатгара зму анаука нхагӏвы Мальбахова Тобыль Нурия Тольыстан йпхӏа арат ахьызгӏвацаквала лмагӏны абгата йгьузгӏарбарым. Зыхьыз бергьльу лаба Тобыль Тольыстан йапшта, мыш заджвыкӏ гьагӏвлымщтитӏ ауи абаза бызшва дазымхъвыцуата, ауи атшауацӏнарыхра дазынымхауата, абызшва апны шӏыцракӏ дазымпшгӏауата. Тобыль Нурия асквш 1923-уз Албыргӏан кыт апны дйытӏ. Апхьарта дангӏалга Нальчик йаныргӏалу Къральыгӏва педагогика институт дацӏалтӏ. Лара йшылхӏвахуазла, лъачӏвагӏа лаба дйапшхара лтахъыта йгӏалылхтӏ. Уадыргӏвана Москва апны Совет Союз анаукаква ракадемия йаланакӏуа абызшвадырра институт апны аспирантура дгӏалгатӏ. Сквш щарда руацӏала Тобыль Нурия ареспублика апхьартаква, уадыргӏвана апедагогика училище, Къарча-Черкес къральыгӏва педагогика институт, ужвы университет, асквш 1967-хуз йгӏашӏарышвта гуманитар наука рхъвыхырта институт рпынква дынхатӏ. Зынцӏра шабгаз абызшва йадынхалаз, зынхара хъата щардала йалаз Тобыль Нурия лхатӏ швабыжта йдупӏ. Нурия лакӏв шхъвыцуаз сгвыбзыгъа апхьахьа дус айыцынхаз йгӏанымшазкӏва схъа аладухитӏ. Лара ари ахӏынхарта апны абаза бызшва, къабар-черкес бызшваква адырхъвыхуа ахъвшара лнапӏыцӏата, саргьи ауи ахъвшара салата сквш 30 райхӏа хӏацынхатӏ. Йзачӏв бзазара хъатазлакӏгьи, йзачӏв ршӏыйара хъатазлакӏгьи Нурия швапха пшдза гӏалхъухуашта, лшӏацӏгӏушта йаъаз агӏвычӏвгӏвыс гвыдрыуа заджвын. Йара ахъазыкӏ абаза бызшва хӏва заджв данчважвауагьи сйансхӏвауагьи зынла Нурия сыла дгӏацӏалитӏ. Йауа ухӏварыквын, абаза бызшва акӏвызтынгьи, абаза фольклор акӏвызтынгьи рыршӏыйараква рпны йгӏанымшазкӏва къару дудздза алазцӏаз дрыуа заджвыпӏ Нурия. Датшата йсхӏвапӏта, Нурия лаба Тольыстан йыхьыз рыцӏагьи хӏаракӏыта йхъалгылуа, ауи йырхъвыхра нхараква йрылалырхӏауа, рыцӏагьи тшауацӏнадлырхуамцара акӏвпӏ Нурия дшынхаз, дшгӏабзазаз. Нурия лнапӏы йгӏацӏцӏыз рхъвыхра нхаразтынгьи, апхьагазтынгьи, абаза бызшва апны жварта йхӏыму зымгӏва ракӏвызтынгьи, йшалакӏу рпхьадзараква 100-кӏы йайхӏата йнадзитӏ. Абызшва ацкӏыс баргвыкӏгьи гьаъам йырхъвыхырныс, ауи уыла йангӏацӏалра асхъан ауи гьпхьадзара мачӏым, щардамызтӏ. Ауат ахьызква, анхараква рыхьызква сгьрыквгӏашӏасуам, йауа ухӏварыквын, ари цӏыпх хӏынхарта йгӏацӏцӏыз, араъа апны бзидздзата лаба Тольыстангьи ларгьи рынхараквагьи рапхьагаквагьи зымгӏва бзидздзата араъа йаныпӏ, ауи ахъазла сгьаквгӏашӏасуам. Йсхӏвуш датшапӏ, Нурия нхарата йлыму зымгӏва абхаз-адыгьа бызшва гвыпква йырхъазымкӏва Кавказ бызшва гвыпква рпныгьи йауацӏыхта йхӏаракӏыта гыларта раутӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи абызшвала, сиздырума, фольклорла рхъвыхра нхара акӏвзыршуаз зымгӏвагьи йауацӏыхта йгӏадрысабапитӏ, диссертация зухӏвквагьи ауаъа йалахта. Нурия лынхараква гӏазрысабапуа хӏкъраль йбзазауа абызшва рхъвыхыгӏвчвагьи рхъазым, акъраль гӏвымаква рпны йбзазауа Кавказ бызшваква йрыдынхалквауа зымгӏвагьи гӏадрысабапитӏ. Ажва ахъазла йсхӏвапӏта, афранцузква Жорж Дюмезиль, ауи йайрыпхьаз Катрин Пари, Америка бзазагӏв Катфорд, ауасамца щардагӏвы. Апхьахьа бергьльы, апрофессор Тӏыгв Владимир Тобыль Нурия Тольыстан йпхӏа пӏатӏу ду лыквицӏауата лунашва йхӏвалун. Албыргӏан атурых йгӏаквчважвауа акнига анадыргалуаз асхъан ауаъа ауи кӏьыдата, ауи лзынархата статья тшыткӏ гӏаквицӏатӏ. Ауаъа апны йшихӏвауала, Тобыль Нурия дыздынхалуаз ауысква зымгӏвалагьи лаба йгӏаджвыквцӏараква зымгӏва налырдзахуан. Йшбергьльу апшта, Тобыль Тольыстан йыхьыз бергьльыпӏ ауагӏа рарыпхьара апны швабыж щта пшдза, щта ду гӏанижьтӏ. Ауи йапщылата акӏвпӏ Тӏыгв Владимиргьи Нурия дшыллачважвуз. Ауи нархарта йпхьадзагьи дыздынхалуаз ауысква араса йгӏауахвырквын, апхьахьа гвып дукӏ рыдынхалра атахъын кӏьыда-кӏьыдата. Ауаъа арала ауысква щардапӏта, ауаъа арала архъвыхра нхараква цӏолапӏта. Ауаса лара ауи шабгу адылкӏылныс длылшун лхъазы. Абаза бызшва адырра апны Зыхьыз рыцӏа йбергьльу, зыхьыз рыцӏа ансимшынхара апны йгӏашӏарышвта теория азцӏгӏараква рпныдза уанрыквгӏашӏасуа зыхьыз гӏаугвалашвалуш апхьахьаква дрыуапӏ Тобыль Нурьягьи. Йапхъахауата абаза жваква ашвъа йанызцӏаз Гильденштедт Иоганн, Джанашиа Симон хӏва хӏгвалашвахуазтын, йапхъахауата абаза бызшва йазынарху амонография ркъвыхра дуква гӏадзыршаз Ломтатидзе Кетеван, Генка Анатолий рыхьызква хӏхӏвузтын, йащтагӏайуаз асквшква рпны абаза бызшвадырра атшауацӏыхра швабыжта уыс ду адызхалыз, йадгӏапсалыз дрыуапӏ Тобыль Нурья. Тобыль Нурья уыста йгӏащтӏылхуаз рщарда ауи апхъала йхъатарымкӏыс йрыуан. Лара лакӏвын амгӏва лызкъьуз. Апхъа йгылу анцӏралагьи йуыс швабыж йбаргвыпӏ, ауаса лара лкъару дамайгьдзауа дынхун. Ауи йаквшахӏатпӏ йгӏацӏцӏыз ажварква, анаука статьяква, апхьагаква. Апхъахьыла абаза бызшва йадынхалырныс змураду дзачӏвызлакӏгьи рыхъаз щата багъьа щаквлыргылтӏ. Наука рхъвыхраква гӏасахвпӏта, уахьчӏвала йатасхӏвахитӏ, амонография рхъвыхра турасы йтата йхӏыму абаза бызшва йазынархуа рхъвыхраква, ари гьщардам. Ауат Ломтатидзе лынхараква, Генка йынхараква, Къылыч Рауф йынхараква, ауи амщтахьла уа рыцӏа кӏьасата йгӏаншаз Аллен, Хьют, Брайан Америка, ана Англия, ауаса ауатква джьакӏы акӏвпӏ. Ауат зымгӏва рпынгьи йара гыларта пшдзата йакӏитӏ, уахьчӏва йъагӏадзазгьи ари йахъазызапӏ абаза бызшва афонетикеи аморфологии йырзынарху Тобыль Нурья лынхара ауи закӏы абараса йгӏаншан, уахьчӏвала ауи астудентква рпны акӏвызтынгьи, хӏара хӏанынхауа акӏвызтынгьи уахьчӏвалагьи йгӏахӏрысабапыркӏвитӏ. Ауи асквш 1976-хуз йгӏацӏцӏтӏ, уахьчӏва щтара йцӏыхыз ббитӏ, ага ауаса йаъазтынгьи абаза бызшва тшаназынахӏырхауа, йапхъахауата тшазынахӏырхауа йгӏахъхӏтӏуа ауи акӏвпӏ. Ауи Нурья лдиссертация ангӏаджвыквылцӏуз йапхъахауаз анхараква алара, ацалара агьиква йырзынархан. Ауаса ари рыцӏа йалакӏу, рыцӏа азцӏгӏара щарда гӏащтӏызхуа архъвыхра даназгӏайуаз, архъвыхраква рпны алари ацалари рхъазымкӏва адхӏвалгаквагьи, ахӏвага хьызквагьи, ауасамцара абаза бызшва ачважварахъвква зымгӏва мачӏ-мачӏымца дрыквгӏашӏастӏ. Амщтахьла Ломтатидзе, Къылыч Рауф агьиква йщаквдыргылыз, йдырхъвыхыз, йгӏарауыз ауи афонетика апны ауат йгӏалрысабапуамцара лара лгвгӏанаграква рыцылцӏахуамца абаза бызшва абыжьква рбыжьгаща, рбзазаща, ргӏайща агьигьи абарауа апны йгӏанылцӏахтӏ. Тобыль Нурья абаза бызшва ащаквыжьра йазынарху ансимш бзазара апны абызшва ацӏасква, ахабзаква щаквзыргылуаш нархара щарда тшырзыналырхун, йхӏвитӏ Пӏаз Сергей. Йапхъахауата ауат рсатыр йалапӏ апхьагаква. Йшбергьльу апшта, абаза бызшвала агӏвыра гӏаныршара апны Тобыль Тульыстан уыс ду йхатӏ. Ауи налырдзахуата Нурья швабыжта гӏапсара ду адылцӏатӏ ужвы йхӏыму апхьагаква ртшауацӏыхра апынгьи. Фонетиказтӏ, морфологиязтӏ, синтаксис, аквтанай апхьартаква йырзынарху апхьагӏвчва йхвбахауа, йжвабахауа классква йырзынарху апхьагаква мачӏ щардазтынгьи лнапӏы анамдзаз гьаъам. Ауи уысла апхьагаква ртшауацӏыхра Нурья ладцӏара дупӏ. Тобыль Нурья гӏвра щарда лымапӏ, йалкӏгӏата ауи лгӏвыраква хӏъахьагӏвазауа йхвбахауа класс апны хӏанапхьауа агӏан литература апны йапхъахауата йгӏайуа ауи ажважвква, кытчаква хӏанрыпхьауа Нурья лбиографиягьи тшахьахӏыргӏвазитӏ. Ауи йахъазымкӏва Нурья хӏреспублика йапшым апхьартаква рпны дынхатӏ, арыпхьагӏв рыцӏа йыгхуз, лдзагӏарата апхьартаква йрымаз лдыруан, лгӏвыраква щарда арыпхьагӏвчва рыхъазла цхърагӏагата йырзалуаш агӏвыраква ракӏвпӏ йылгӏвыз. Ауат ужвы йъагӏадзазгьи йгӏахӏрысабапитӏ, йхӏымапӏ ауи абаза орфография пунктуацияква, фразеологизмква, ауи ажважвква, кытчаквагьи гӏахӏрысабапитӏ хӏапхьара сахӏатква рпны. Нурья йара бызшвадырра, абаза филология шабгу гӏауахвырквын злагӏаугвалашуш щардапӏ. Ауи лыхьыз йапщылапӏ абаза бызшва аграмматика урышв бызшвала йгӏацӏылщтыз. Ауи лыхьыз йапщылапӏ абаза орфография ажвырду, апхьартаква рыхъазла ауи апш орфография ажвырхвыц. Ауи лыхьыз йапщылапӏ ауагӏа рфольклор ажанр хвыцква, жважвква, кытчаква, анашанаква разкӏкӏра, афористическая поэзия абазин. Ауи лыхьыз йапщылапӏ атапанта йгьи ащхъарауа диалектква рлексика йаквчважвауа гӏвхъвыкӏла йалу ажвар. Йара ауи зунашва счпауа афористическая поэзия ацӏыхъван гӏвхъвыкӏта йылшахын, ауатгьи хъвыкӏ апны ажважвква, акытчаква, йгӏвбахахвгьи анашанаква, ауатгьи ауи гӏацӏылщтӏ. Ауи гӏашӏыпхьадзара зчпауа акӏвпӏ. Нурйа лаъара зчпаз абаза бызшвадырра апны дгӏамызнацалуаштӏ. Тобыль Нурйа лынхара хъвква йрыуапӏ ажварква. Ажва ахъазла асквш 1992 хъвыз йгӏацӏылщтӏ абаза бызшва орфография ажвар. Ажвата 140 райхӏа аныпӏ. Ауи акӏвымкӏва араъа лнаука статья «Абаза бызшва орфография пунктуациягьи» ацӏпӏ. Ауи гӏваца хвыта йаму щардадзапӏ. Уахьчӏвала абызшва гӏазрысабапуа ачӏвагӏата зымгӏвагьи зшӏацӏгӏауа йаъу ари ажвар акӏвпӏ. Арыпхьагӏвызтӏ, апхьагӏвызтӏ, журналистызтӏ, бызшвадырыгӏвызтӏ. Ажва магӏны бзита йлылалхӏвауата, Тобыль Нурйа данынхуз ахъаз ласуысла дукӏ чвахъа лымбауата зынгьи дгьахъымкъьузтӏ. Рахӏа ажвакӏ ахӏа йнамдзарыгьи, ацӏгӏва днамдзакӏва лгвы гьымчӏвузтӏ. Ауи акӏвзапӏ ауи йгӏалтынхаз уахьчӏвагьи йзалынхауа. Академик Чикобава зны дгӏачважвауата, ауи ажважвхын уахьчӏва йаъадзагьи йырхӏвитӏ, зны йхӏватӏ: ажвар ауагӏахъа йапхъахауа рапхьага йагӏвызапӏ, йхӏватӏ. Ауагӏахъа дамыгъакӏ рымазтын, йапхъахауата ауат гӏакӏвзырбауа абызшва, ауат рыбызшва ажвар акӏвпӏ. Ауи акӏвпӏта ажвар ауи апш уыс, ну, уыс щарда адухалра атахъыпӏ. Швабыж уа дгӏапсалитӏ, йаргьи абызшва гӏащаквыжьра апны уыс ду ачпитӏ. Ауи ангӏасахвра зысхӏвауа, Нурйа даншӏазгьи, лгӏвыра даннадзагьи йцӏыхъвахауа рыцӏа абара зымгӏва лнапӏыцӏата ахъвшара, наука рхъвыхырта институт ахъвшара лнапӏыцӏата данынхузгьи, ажварква йанакӏвызлакӏгьи гӏвынакӏла йгьылмыргылуазтӏ. Ауи орфография ажвар захӏхӏвауа, тамамгӏвыща ажвар апхьагаква рыхъазла йапхъахауата йгӏацӏылщтыз гӏадыритӏ. Ауи дара тамамгӏвыща орфография цӏасква, уахьчӏва хӏызлагӏвуа араса йгӏвра атахъума, йадыхума, йалума, сидрума, ауат зымгӏва йапхъахауата цӏабыргыта Генка 55-хуз асквшква рапхъала йгӏаджвыквырцӏан абари 57-хуз, 58-хуз агӏвыра ангӏандыршуз агӏан, 59-хуз, 18-хуз айсра апхъала абари агӏан йщаквдыргылуата Генка абараъа Тобыль Тольыстангьи Сидор рхъйарата апхьагӏвчвагьи дрыцта йацынхатӏ, Генка йалайцӏатӏ. Ауи агӏан йангӏанмычӏха айсра амщтахьлагьи хӏызлабзазуз, хӏызланхуз агӏвыра псахра щарда атахъын. Ауат зымгӏва зрыхӏазырхыз, ауат зымгӏва зрытаразыз, йаргьи 65-хуз асквшква рхъа, рцӏыхъва 70-хуз асквшква рхъа ауи атамамгӏвыща орфография цӏасква щаквзыргылыз, орфография ажвар гӏацӏызщтыз, ауи агӏан ажвар чкӏвынын, Тобыль Нурйа лакӏвпӏ. Йащтагӏайуаз асквш 20 руацӏала абызшва тшауацӏнахтӏ, йапхъахуз ажвар зымгӏва гьаламшватӏ. Ауи уадынхалхра, йауацӏыххра атахъхатӏ. Ажварква рыдынхалра Нурйа рыцӏа йгӏалдахӏваз анархара квпшыраква йрыуазарын. Къару щарда адалцӏазтынгьи ауи йгӏалтынхаз уахьчӏва швабыж чвахъапӏ. Академик Чикобава зны дгӏачважвауата, ауи ажважвхын уахьчӏва йаъадзагьи йырхӏвитӏ, зны йхӏватӏ: ажвар ауагӏахъа йапхъахауа рапхьага йагӏвызапӏ, йхӏватӏ. Ауагӏахъа дамыгъакӏ рымазтын, йапхъахауата ауат гӏакӏвзырбауа абызшва, ауат рыбызшва ажвар акӏвпӏ. Ауи акӏвпӏта ажвар ауи апш уыс, ну, уыс щарда адухалра атахъыпӏ. Швабыж уа дгӏапсалитӏ, йаргьи абызшва гӏащаквыжьра апны уыс ду ачпитӏ. Ауи ангӏасахвра зысхӏвауа, Нурйа даншӏазгьи, Лгӏвыра даннадзагьи йцӏыхъвахауа рыцӏа абара зымгӏва лнапӏыцӏата ахъвшара, наукархъвыхырта институт ахъвшара лнапӏыцӏата данхузгьи ажварква йанакӏвызлакӏгьи гӏвынакӏла йгьылмыргылуазтӏ. Ауи орфография ажвар захӏхӏвауа, тамамгӏвыща ажвар апхьагаква рыхъазла йапхъахауата йгӏацӏылщтыз гӏадыритӏ. Ауи дара тамамгӏвыща орфография цӏасква, уахьчӏва хӏызлагӏвуа араса йгӏвра атахъума, йадыхума, йалума, сидрума, ауат зымгӏва йапхъахауата цӏабыргыта Генка 50-хуз асквшква рапхъала йгӏаджвыквырцӏан, абари 57-хуз, 58-хуз агӏвыра ангӏандыршуз агӏан, 59-хуз, 18-хуз айсра апхъала, абари агӏан йщаквдыргылуата Генка абараъа Тобыль Тольыстангьи, сидрума, рхьарта апхьагӏвчвагьи дрыцта йацынхатӏ, Генка йалайцӏатӏ. Ауи агӏан йангӏанмачӏха айсра амщтахьлагьи хӏызлабзазуз, хӏызланхуз агӏвыра псахра щарда атахъын. Ауат зымгӏва зрыхӏазырхыз, ауат зымгӏва зрытаразыз, йаргьи й-75-хуз асквшква рхъа, рцӏыхъва 70-хуз асквшква рхъа ауи атамамгӏвыща орфография цӏасква щаквзыргылыз, орфография ажвар гӏацӏызщтыз, ауи агӏан ажвар чкӏвынын, Тобыль Нурья лакӏвпӏ. Ауи орфография ажварква йапхъахауа, йгӏвбахауа ракӏвымкӏвагьи анахь йапхъахауа йгӏацӏцӏуаз абаза-урышв ажвар асквш 1967-хуз Москва йгӏацӏцӏыз, ауи алацӏара адныхалара апынгьи уыс щарда лырхъйатӏ. Араъа зынкӏ йгӏаджвыквылын ауагӏахъаква зымгӏвагьи адныхалуан, Европа уагӏахъаква рыбызшваква йырзынарху гӏаузырбуш атлас, лингвистика атлас хӏва закӏы абари хӏкъраль йгьахъазым, Европа йаргӏаджвыквцӏарала йырчпан, ауи бызшвипхьадза, ауи йазынархата, ауи ажвар ду йаншвалуаш йазынархата, том-том йалыхын ауигьи абызшва алкӏгӏараква, абызшва акъдзыра узырбауа ажваква, ажва цгӏайква, диква йазыркӏванта йырщтиуан. Ауи апынгьи Тобыль Нурья уыс ду лырхъйатӏ, ауаъагьи йгьмачӏым ауи абаза лексикон, абаза ажвар йауата, ауи Европа абызшваква ражвар йанлыршвалыз. 80-хуз асквшква датшагьи ажвлара бзазара апны йгӏацӏанакӏуа ажваква йырзынархата ажвар чкӏвынкӏ йащтагӏайуата диалектика ажвар гӏацӏылщттӏ. Асквш 1967-хуз «Афористическая поэзия абазин» ахьызта абаза бызшвала афоризмква, акытчаква зыншвалыз азкӏкӏра адуней йгӏаквылтӏ. Ауаъагьи абызшва апшдзара гӏащаквызжьуа ажва пшдза щарда азылкӏкӏытӏ, агӏацӏщтра йанылцӏатӏ. Ауи йлылшатӏ апхъа-апхъадза йыздынхалквуз ажварква, урышв-абаза ажвар, ауи йбдырхитӏ, асквш 1956-хауа йгӏацӏцӏтӏ. Уадыргӏвана абаза-урышв ажвар, ауи 1967-хауа йгӏацӏцӏыз. Ауи акӏвымкӏвагьи тӏапӏанта диалекти щхъарауа диалекти ашӏлырпшуамцара ажвар лара-лара йадылкӏылтӏ. Орфография ажвар шӏыцта йгӏацӏылщтхыз дыздынхалта, ауаъа апны ажвата 1050 райхӏа аншвалтӏ. Ауи аъара ажва адкӏылата дадынхалуа далагатӏ абаза-урышв ажвар шӏыц. Ауи лара адуней дыквхамызтынгьи лгӏапсара гьдрыдзуам, агуманитар рхъвыхрала аинститут анхагӏвчва гвып ари ауыс надырдзахитӏ уахьчӏвала. Ауи акӏвпӏ ауыс шаъу. Араъа датшагьи йгӏалкӏгӏара атахъыпӏ абызшвадырра йахъазымкӏва ауагӏа ршӏалахӏвара архъвыхрагьи дшадынхалуаз Нурия. Рыцӏа лгватра ззынархаз ауыс ажважвква, акытчаква, анашанаква радкӏылра датша заджвгьи гьаднымхалуазтӏ ауи агӏан. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауи йлылшаз йадкӏылата книгакӏта йшгӏацӏылщтыз апшта датша заджвгьи гьйылымшазтӏ ауат ажважвква йщти анашанаква гӏацӏырщтырныс. Абауыгьи тынха пшдзата, тынха дута йхӏызгӏанылищтӏ. Ауи акнига зунашва зхӏвауа апны ажва ахъазла ажважвта 2226 ныпӏ. Ауи швабыж нхара ду шадылцӏаз алаудыритӏ ауапхьадзарагьи. Ари анатра дгӏагалуата Къарча-Черкес къральыгӏва телебара архив апны хвду зму натракӏ хӏанйатӏ. Асквш 1998-хуз ажурналист Чкӏала Георгий йрыхӏазырыз анатра апны лара Тобыль Нурья лорфография ажвар шгӏацӏцӏыз, датша нхарата йакӏвлыршаз лхъатала йгӏалхӏвитӏ. Ари абаза бызшвала орфография ажвар, абари аду йхӏчпауа ужвы ари лъапсакӏта йазалитӏ. Ари ансчпуз агӏан абаза бызшвала книгата йгӏвыз зымгӏва срыпхьатӏ. Срыпхьан ауат йгӏалскӏгӏумцара апны йансцӏатӏ. Швапхаквакӏгьи рныпӏ, ну, рыцӏа щардата йырну, ауи йгӏалскӏгӏаз ажва йацгӏайуа ажваква, ажважвквагьи йаныпӏ агьиква. Ари лъапсакӏта йхӏымапӏ. Йгӏвбахауа лъапсата абари ужвы йхӏчпауа ажвар апны цхърагӏагата йхӏымапӏ абари йубауа абарт каталожный ящикква зымгӏва карточка ртагылапӏ. Ауат акарточкаква абазаква йрыхӏтуамцара акнигаква, ажва хӏатырла, Нышвнапӏыкӏ аджвы йыстатӏ, уадыргӏвана Къали йчӏвы датшаджвы йыстатӏ, Муртатагьи ауаса йрылахӏшан. Абауи апшымца абаза литература апны гӏвырата йхӏымаз зымгӏва абауаса йгӏагӏвытӏ. Словарь бзита йучпара утахъызтын, цӏаста йаму, хабзата йаму ауи акӏвпӏ, ауи апшта йаъазлара атахъыпӏ. Ари цхърагӏакӏта йхӏымапӏ, йгӏвбахауа цхърагӏакӏта абани аящик йыртагылу ажварква хӏымапӏ. Ажваква або апны. Ауат ажваква ажванахъа рыцпӏ, ажванахъаквагьи гӏалхӏкӏгӏитӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи абаза бызшва цӏаста йаму, ауи хабзата йаму акытчаква, ажважвква, ауатгьи зымгӏва абари ужвы йалахӏцӏауа ажвар апны йгӏахӏнарбитӏ. Датшагьи йсхӏвара стахъыпӏ, ари ажвар сыздынхала акӏвымкӏва, ауи ажвар шсадынхалуамца датша абарт асквшква руацӏа йсчпаз анхараква. Апхьагӏвчва, щта йарыпхьагӏвчва йсырцхърагӏауата, тӏапӏанта щхъарауа, щхъарауа тӏапӏанта ажвар згӏвытӏ. Ауи бзидздза йнадзитӏ, атипография йрырттӏ сынчӏва йгӏацӏцӏырныс. Ауи апхьагӏвчва рыхъазла цхърагӏагата акӏвымкӏва, ауи згӏвыз ажвар са йшазызбауала, ауи диалект ажвалапӏ, апсуа ажва, хъвшва ажва, чагьари ажва агьиква алаквапӏта, ауат ажваква йалакву ажва бзи рымапӏ ащхъарауа диалектква. Атӏапӏанта литературна бызшва апны абари адыгьа ажва щарда йгӏалалуа ртарала абу адиалектква, ащхъарауа диалектквала алитературна бызшва байахара атахъыпӏ. Ауи апны йгӏасырбитӏ дара ащхъарауа чважващаква, ахъвыжвква шчважващауа гӏвбата йахъцахитӏ. Ачагьариква шчважвауа ахъвыжвква старокувинскква шчважвалауа йахъцахитӏ. Ауат злахъцахауагьи формата йрымаквугьи ауи апны йгӏасырбитӏ. Анаука рхъвыхырта институт дгӏамискӏва 60-хуз асквшква рагӏан Тобыль Нурья Къарча-Черкес къральыгӏва педагогика институт апны дынхатӏ. Абаза бызшви литератури черкес бызшви литератури ркафедра хвысквшакӏ раъара унашва хъылцӏатӏ. Араъагьи ауи лынхара анархараква рпны кӏьыдата йгӏалкӏгӏауаш «Ужвыгьи закӏы», арыпхьара, ашӏаква ргӏадзыныргылра дазцӏабыргта акӏвын дшаъаз. Тобыль Нурья гӏвычӏвгӏвыста дызнагаллакӏгьи йгвы пхата дгӏатахарныс лылшун. Нурья Татлустановна относится к числу тех преподавателей, которые закладывали основы нашего факультета. Эти преподаватели отличались глубоким профессионализмом, влюблённостью в свою педагогическую профессию. Их научные труды у нас сохраняются на кафедрах и сейчас, и мы продолжаем пользоваться их работами, пользуются ими студенты при написании рефератов, курсовых работ, дипломных работ. Нурьят Тустановна была очень грамотным специалистом. Многое она сделала для нашего факультета, для отделения абазинского языка и литературы. Она была очень скромным, тихим и в то же время общительным человеком. Многому можно было научиться у неё. Она учила студентов не только наукам, но учила жить. Тобыль Нурья дыздыруаз йшгӏаргвалашвахуала, лынхара йахъазымкӏва лхӏальлагьи швапха гӏалхъухуашта акӏвын дшаъаз, дщаквкӏыта, дхӏальальта, луыс багъьата, дазгылата. Нурья ари апш зцӏгӏара ду лызгӏадыргылтӏ йанакӏвызлакӏгьи. Нурья ауи аъара нхара бзи бымата, ужвы уыжвгӏандзара быздокторын рхӏвунта. Ауи джьауап гӏальаматдзакӏ гӏалдхын Нурьягьи. Ауи гьуысым йуысу абаза бызшва ахъвква злалу йауацӏыхта цӏолата йгӏарысабапра акӏвпӏ лхӏвун. Ауи датшата йсхӏвапӏта, урышвла фонетика, морфология, синтаксис агьиква цӏоладзата йуырхъвыхра атахъыпӏ, ауи абрахь йхъададзу лхӏвун. Нурья ахъазыкӏ дгьапхьахьа дуум, ауи дарыпхьагӏв гӏальаматын. Йалрыпхьаз зымгӏвагьи щардагӏвы йапшым апхьахьа хьызквагьи гӏархъвнадыргатӏ. Лара данхалакӏгьи, ажва ахъазла, Москва апны йапшым абызшваква ъадырхъвыхуа институтква рпныгьи дынхазтынгьи, ари хӏыштаква рпны апхьарта хӏаракьква рпны дынхазтынгьи, акӏвызлакӏгьи дызцынхаз зымгӏвагьи ргвы гвапата хъата дгӏатахатӏ. Нурьят дтӏатӏата, дпшката, дгвыбзыгъата, дпшдзата, дъатӏа-лъатӏата акӏвын дшаъаз. Улыздзыргӏвныс бзи лбун уцарныс, улыздзыргӏвныс швабыжта дазычпанта, ужвы йгӏанадзазгьи слайхӏвапситӏ, ауаъара дщаквкӏыта, хвыцгьи дугьи йхӏвауа, ажва ацӏыхъва йнайырдзындзыкӏьара дапырымкъьауа дрыздзыргӏвуан. Закӏы сабикӏгьи дацхъвмархъын, дхъыччарквынгьи, дкачкӏрыквынгьи закӏы йалымхӏвата, улайхӏвапсушта лшан пшдзан ауи апшта. Лунагӏва апны пхӏа заджвыкӏ длыманта ауи хгӏвы сабичва гӏалыцӏагылтӏ. Зны хъвахъвата, лбжьы щтӏыхта драчважвауата йгьзымгӏатӏ. Асабиква дрейбжьун швабыжта: анаса шваъазра атахъыпӏ, аса шваъазра атахъыпӏ. Лгӏвычӏвгӏвысагӏа агвыбзыгъара лынхарта апны йдырдыритӏ йылгӏвыз, йылчпазла, агӏвнагӏва апныла бызлъуагӏата швапха гӏалхъухуашта даъан. Лнапӏы швабыж бзита ддзахуан, ауи схӏвара стахъыпӏ. Пальтогьи, ахвдангьи лзымдзахуаз гьаъамызтӏ. Ужвы йгӏанадзазгьи йшпалзычпуз, ауи лапшта саъанда схӏвитӏ, щардала йатахъыпӏ агӏвычӏвгӏвыс йпшдзара гӏауылаукӏырныс, лгвыбзыгъара гӏауылаукӏырныс, лнапӏы йачпуз гӏауылаукӏырныс. Лынхарта акӏвымкӏва ауат йылчпуз лунагӏва апны ззаъакваз зымгӏва лауцӏахырквын, ауи акӏвпӏ агӏвычӏвгӏвыс дызрыпшдзауа, анхарта гӏвацала угьпшдзахум, са йшгӏасгвынгӏвуала. Зджьара хӏалачӏвата Лагӏвач Джьамальдин рыцхӏа дгӏайгвалашвахуан ауи. Льоля закӏыта дджьащунта ауи, йхӏватӏ, ауи хӏалрыпхьунта, йхӏватӏ. Чвынцӏы псгӏузтынгьи гӏагӏун, йхӏватӏ. Ауи закӏыта дпшдзанта, йара пшдзата, гвыбзыгъата йзыхӏвун. Закӏыта дпшдзанта хӏылпшуан, йхӏватӏ, лпшдзаща акӏвымкӏвагьи решата дгылата, лнапӏы ачпаща, лщапӏы ачпаща. Зымгӏва дхӏырхъвыхуан, йылхӏвуз гьгӏамгӏвузтӏ, йхӏватӏ. Агӏвычӏвгӏвыс зымгӏва закӏ зцӏбам дгьаъам, хӏа хӏыхъазла хӏа дхӏцрипӏта, зымгӏвалагьи дпшдзазшва збун. Йалахӏ лджьанат хъгӏата йчпа. Тобыль Тольыстан рыпхьари бзазари шауыс хъадаз Нурья дсаби зыщтаракӏгьи йлылалхӏватӏ, ауи йуыс абгата йналырдзахтӏ. Тобыльргӏа йгьабанпаракӏым арыпхьара зкъару алазцӏауа. Нурья лахща Нина, айсра йаладзыз раща Нури арыпхьагӏвын. Нурья лпхӏа Нальчик йту Зарема дфилологпӏ, агӏвма къраль бызшваквала дарыпхьагӏвпӏ. Аткъвым рунашва щардала йхӏвауаштӏ, ауаса Тобыль Нурья лащипхӏа, Нджьыкьчкӏвын апны арыпхьагӏвта йынхауа Хӏаткъва Тизада лгӏагвалашвахраква тшырзынахӏырхапӏ. Дада рыцҳа йымщтахьла Нурья лакӏвпӏ рыцӏа лапхьара рыцӏа йхӏагӏата йаъаз ауи лакӏвынта, ауи рахӏа тшылзынайырхуан. И ларгьи лхӏальлагьи лчпащалагьи лаба рахӏа дишӏырпшын ауи, дизаргванын. Йауа ухӏварыквын, атагӏачва апны Нурия лакӏвын йахӏбаз. Асабиква хвыцта йангӏанхагӏан Нурия лахӏбара рахӏагьи дахӏбахатӏ, зымгӏвала лакӏвын йырхьпшра атахъыз. Лаба рахӏа дизаргванта даъан, йанакӏвызлакӏгьи лайхӏвуан: абызшва зынзаджвыкӏгьи бакъвымцӏын, йгӏаджвыквсцӏауа, йснапӏыцӏпхуамца йнабырдзара атахъыпӏ – хӏва ауи акӏвынта йшаъаз, йаргьи йшихӏвабырдзакӏыз апшта лымшква ацӏыхъвадза ауи акӏвпӏ дыздынхалуаз. Акъальамищти ашвъабгъьи шылнапӏыцӏакӏызымца ауи апӏ лдуней шылхӏвачхыз. Чвгьадзата са сылзыразпӏ. Йанакӏвызлакӏгьи стахъын слапшханыс. Ауаса апхьара саналагуз агӏан ауи лхӏватӏ: арыпхьагӏвта бынханыс бтахъызтын, бзита бапхьара атахъыпӏ, лхӏватӏ, гвыбзыгъата бгӏацӏцӏра атахъыпӏ, лхӏватӏ. Сангӏалга амщтахьгьи апхьарта бынханыс бтахъызтын, апхьарта гьакӏвым бызлагӏалагуш, бызлагӏалагуш асабигӏзарта акӏвпӏ, лхӏван. Сквш щарда сынхатӏ асабигӏзартагьи, уацӏыхъван апхьарта арыпхьагӏвта сангӏалагатӏ. Уахьчӏва йъагӏадзазгьи Хӏаткъва Тизада хвду азылбауата лунагӏва апны йынкъвылгитӏ Тобыль Тольыстан аргваныта дызцынхуз Ожегов Сергей йгӏайыйтыз ажвар ду. Йпхӏа лымшла длайхӏвахӏвуата Тольыстан ауи мачва ацӏайцӏан согӏат йлиттӏ. Ауыгьи ари атгӏачва апны адырра хвыта йазырбуз йгӏарбагапӏ. Педучилище санапхьуз агӏан Нурия лпны саъата. Ауи агӏан ари словарьла щарда хӏынхун, бзидздза йылбауа словарьпӏ ари, турых амата йсловарьпӏ. Ари асловарь йаланхуз хӏабаду йакӏвпӏ, Тобыль Тольыстан. Ауи йгӏайызтыз ари словарь автор Ожегов йакӏвпӏ. Рынхартала щарданы йашӏашвун, асловарь йангӏацӏцӏагӏан дыгӏвза бзита йшацынхауа рынхара йшацу гӏанарбауата, ари чвахъабагата Тольыстан ауи акӏвпӏ йшгӏайнапӏыцӏашваз. Тольыстан даланхауамцара уадыргӏвана йпхӏа Нурия даланханыс йгӏалитатӏ. Абар йану агӏвыра знапӏыла гӏвыру Тобыль Тольыстан йакӏвпӏ. Тобыль Нурия хаквта дъатанагалакӏгьи ауи лкыт цри Албыргӏан йшӏылырпшуашыз шӏыпӏа пшдза дгьанйымйатӏ. Асквш 2002-хуз ауи адуней лхӏваджьын, луасйатла лцри кыт апны дацӏарцӏахтӏ. Тобыль Нурия йгӏалтынхаз лырхъвыхраква хвы рыквцӏауачвапӏ. Ажва гьалам, абзазара мгӏвайситӏ, дырра шӏыц гӏалалитӏ. Ауи адырра шӏыц тшауацӏнахырныс, апхъала дахӏврала йчӏвырхъарныс ахъазла йхъадаз, швабыжта йбаргвыз ащатащтӏацӏара акӏвын. Абар ауи акӏвпӏ апрофессор Тобыль Нурия лбзира, швабыж йцӏолаз лдырраква, лгӏапсара рыхвгьи швабыж йыздуу.